Чӑваш Ен шкулсем тума бюджетран аванс илекен регионсен йышне лекнӗ. Федераци хыснинчен тӑкаксен 50 процентне куҫарса парӗҫ. Чӑваш Республикине Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведевпа Ольга Голодец вице-премьер килсен кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ыйтнӑ. Паллах, ҫак ҫӑмӑллӑха ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсене параҫҫӗ. Вӗсен йышне Чӑваш Ен кӗнине Раҫҫей вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Ливанов ҫирӗплетрӗ. Вӑл шкулсем тумалли программа пуҫланичченех пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗклекен пилӗк регион йышне Чӑваш Ен кӗнине те пӗлтернӗччӗ. Юлашки пилӗк ҫулта ҫеҫ республикӑра сакӑр шкул тунӑ. Ҫӗнӗ программа вара Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнчен пуҫланчӗ. Вӑл 1100 вӗренекене йышӑнӗ. Кунта икӗ спортзал тата бассейн пулӗ. Пурӗ вара 2025 ҫулччен 32 шкул тумалла, 66 юсамалла.